Weh yuh grandmother use to pull di door? Her shoes. Shoes use and pull di door. Yuh know, shoes pull di door. But weh yuh reckon now, mi, my youth? Father sad, yuh know. Father sad, bad. Those a video man, I have to get paid for your whole life, yuh know. Alright, so weh yuh grandmother cook and yuh eat it? Chicken. She nuh cook no pork. Shrimps. Yuh never eat pork? Oxtail. Yuh ever eat pork? Fish. Pork? Pork? Curry goat. Porky. Yuh know so? No? It's either mi nah hear or him nah hear, no. Yuh eat already, no? Eh? Weh yuh eat? Weh yuh seh yuh eat, boss? Hmm? Weh yuh seh yuh eat already? A nuh mi deh pon di interview. Weh yuh seh yuh eat? Mi just hear seh something, boy. Yeah, ladies, this is Duso. This is nobody. World boss. No, sir. Yeah. Di real world boss weh nuh inna jail. Yeah. Madman, yeah. Dat mek yuh real when yuh nuh inna jail. See mi? A di girl dem give him di name deh still. Weh yuh eat? Tell dem weh yuh eat. No, mi nuh eat none at all. Oh, consume. Mi nuh consume neither. Yuh digest it good though. I eat up di girl dem. What's going on, man? Come on, man. Nah hail up nobody. Alright. Hail up di American girl dem. Nah, yuh know what? No, man, big man thing. Hail up di American girl dem. Jamaican, yeah.